Antes que o vídeo comece, você quer adestrar seu cachorro para ele sentar, deitar, rolar, parar de chorar, parar de latir. Ótimo preço, link na descrição. Her toy, she puts her little paw on our arm so we don't take it away from her. Yeah. That's what she's doing to him. Yeah. Yeah, man, get it. That's sweet, guys. Yeah. <笑>喜欢的鞋，你知道吗？ 他的眉毛拉不毛不要紧。